NAVU, fo dei wroko, 17 fu mei 2018. Disi na STVS Nyunsu. Na Kustwacht e tan wan wroko anu fu na ministerie fu Insei Afersi. Ministri Mike Noersalim taki nyun taki NAVU kon fu sabi fu sortu ministerie na Kustwacht mu de na wroko anu fu. Ala disi a taki fu di na nyunsu e panya ini na libi makandra leki na Kustwacht mu go na a ministerie fu surdati tori. Ini september fu 2013 na ministerie bigin nanga na Kustwacht Autoriteit. Na wroko fu na Kustwacht na fu sorgu gi yepi nanga rust pe wan situatie fu kwinsi nanga nowtu de. Ala disi na fu kibri na firi fu veiligheid nanga wan switi firi gi ibriwan. Na fu nanku wroko fu na Kustwacht na fu sorgu dati no wan sma no e go fisi sondro bun lanti papira. Moro fara a mu kibri den watra gudu fu na Sranan watra. Ministri Mike Noersalim taki dati winsi fa efu no fa na Kustwacht e du en wroko bun. Now granlanti e luku san a kan du moro betre gi a Kustwacht fu so fasi a kan du en wroko moro betre owktu. Den memre fu na bond fu den feti faya basi ini a heri kondre teki na besroiti dati den e staak. Nanga disi den poti na prakseri fu ministri Stuart Getrouw fu skowtu afersi na wan sei. Na ministri ben aksi na bond wan pisten fu wan wiki fu tyari lusu ini den problema fu den feti faya basi. Tide mamanten den tyariman fu na bond kon na wan taki makandra nanga ministri Getrouw. A taki makandra disi no waka na fasi. Disi ben de fu si ini na kon makandra nanga ala memre. Na taki fu ministri Getrouw tyari en so fara dati ini a heri kondre den feti faya basi e staak. A no now den memre disi e hari na dyendyen fu na fasi fa den mu wroko. Den memre wani kenki kon ini den secundaire prenspari. Owktu den presi pe den mu wroko no fiti srefsrefi. Tamara na bond nanga ministri Getrouw o kon makandra baka fu taki moro fara. Baka dati wan kon makandra nanga ala memre o sori fa a waka moro fara nanga den feti faya basi. Den prenspari papira fu granlanti mu kibri tapu wan bun frantwortu fasi. Nanga na prakseri disi na Nationaal Archief fu Sranan pasa 46 sma di stuka ini na wroko fu documentaire informatievoorziening gi na libi makandra. Na skoro di waka teki wan yari. Dyaso den sma e leri fu wroko moro betre nanga moro bun ini na archief kantoro. Wan leri di e go moro fara mu kon baka disi, ministri Mike Noersalim taki. Lanti papira mu kibri bun fu te a de fanowdu a kan feni bun nanga makriki baka. Fu man drai na kondre a bun taki yu kan si skrifi tapu papira fu so fasi yu kan kruderi seti kondre go moro fara, Mike Noersalim taki. Na leri disi ben de wan wroko makandra fu na Stichting Opleidingen en Examens voor Documentaire Informatie nanga administratie organisatie fu wetiman kondre. Ministri Mike Noersalim taki moro fara dati den wan di pasa na leri disi o kisi na okasi ini a pisten na wi fesi fu leri go moro fara ini a wroko disi. Ini sortu situatie granlanti e teki na hydrokrachtcentrale fu Afobaka abra baka di Alcoa tapu na bauxiet wroko? Nanga sortu plan den redi redi fu man sorgu gi na sem stroom di a centrale e pusu nownow de? Peter Donk na wan duurzame energiedeskundige, na wan sabiman tapu stroomtori. A taki dati piki mu kon tapu den tu aksi disi baka te granlanti ondrosuku na situatie fu na centrale finifini. Donk taki dati na yuru doro pe a dam e wroko 25 yari kaba. Den sortu centrale disi mu kisi finfin ondrosuku ala 25 yari. Noso ini tra kondre den sabiwan e tapu na wroko fu na centrale gi 6 mun noso wan yari. Nomo fu ondrosuku efu a tranga ete leki bifo. Ini a pisi tori fu a wroko disi wan tra opsi mus de klarklari fu man gi na libi makandra, na sem Stroom Peter Donk taki. Moro fu disi ben de fu si ini a STVS programa Achter het Nieuws tide neti. Na ambra basi fu na Nationaal Jeugdparlement Kelvin Koniki no lobi na tori srefsrefi dati te leki na momenti disi den stukawan ini Cuba no feni den stuka moni ete. Nanga en eigi fanowdu Koniki meki kontakt nanga wan fu den stukawan ini Cuba, di taki dati trutru den no feni den stuka moni ete. Koniki meki kontakt owktu nanga na wroko anu fu skoro a fersi di e go fu den stuka moni. Na ambra basi e feti dati den stukawan kan feni den moni heri resi nanga gaw. Ini ala rostu yu mu de te yu e stuka na dorosei kondre, Koniki taki. Wan syatu pisten fosi a nyunsu meki, Koniki taki dati skoro a fersi du fu en sei kaba fu seti den moni fu den stukawan ini Cuba. Now ala papira de na ministeria fu moni tori. Now na a ministeria fu moni tori mu sorgu dati den stukawan ini Cuba feni den stuka moni. Grantangi fu di yu teki ten sidon arki luku STVS nyunsu. Tamara neti un de a dyen. Te solanga, a dyosi, tan bun.